ฉันเตะหุ้นมาไหนมีนติหุ้นมาไหนปานประกาศเชื่อบรรทบบรรทบบรรทบนโยบายเอาปกระบากรนุ่มีนในท่าฉันเตะระบากรกับแนวกล้ามอกกระตกรรมนโยบายระบาปกรเอาปกรดักนอมจะปิดชั้นนำมวยปอนประมวลรอยเก่าสบายมอกท่าสามสับชั้นนำแต่เจ้าก็แต่ปนังแต่เจ้าเมียนการิจมร้านได้บังหันเจนปีชันเตะระบากรนุเตคนมาไหนแนวกล้ามอกกระตกรรมนโยบายระบาปกชันเตะหมกปีนาอันเปลี่ยนเลยที่พี่ยนนาคาคนมาไหนบ้านในเยอปียนนาคาที่ช่วงในเยได้ใครบ้องโอนสับหรือให้คนมาไหนในเยตรำตายจิกาอัมเปียวเนียวโดยอปุกรบกวนจังมีนเรื่องไออัมเปียวเนียวมีนเรื่องไออัมเปียวเนียวอัมเปียวเนียวโดยขย่มดาขย่มจีเนียศึกษาสาวเชี่ยวสังคมเชี่ยวไปเชี่ยวปรัชธรรมดาอัตมีนอัมนาอัตมีนสิทธิขนองกาจัดใช่เนี่ยน้องอัมเปียวเนียวอัมเปียวเนียวเอาไม่ดักนอมเถื่ออัมเปียวเนียวเอาคนมาไหนเถื่อให้คนมาไหนมีนอัมนาจะให้อัมเปียวเนียวเถื่อไอ้ทีคือเต้ามีนยนนาคายนนาคานั่งวิเตะตอมตามที่มีนฉบับรื้อหนูมีนโกนโยบายฉบับลัวรื้อหนูโดยฉะนั้นวิ่งเหมือนเตะตอมเต้านั่งใส่กระดิ่งคลายที่วิเตะตอมเต้านั่งยนนาคาได้เต้าทื่อกับได้หมดดอกเป็นนี้ยังอัดเคยมีนยนนาคาเอาไว้ตัวแต่สกราวตาปีกาอัมเปียวเนียวตีใบสมัติเพียมปีพุทธดำไปอนุวัตชันเตะบ้านอนุวัตยนกาบ้านนะบ่เมียนปีนั้งนะปัณปีนั้งมันตอนเมียนแต่ให้ปัณไตอปปมาถะบ่เมียนปีนั้งแต่เมียนสมัติเพียมเตียนสมัติเพียมเท่าไอสมัติเพียมดักนอมเศรษฐกิจผมโม้เลยแม้นรึปนปีประเชียวปรอดฟื้นบาประเชียวปรอดไทยมันเองตัวแต่เมียนสมัติเพียมดักนอมเศรษฐกิจสมัติเพียบประมลลุยตามระยะวินิยกตรมเต่าจบบัลลัวตึ๊บอาจารย์นวดเอากรรมวิธีหนังบ้านหายประสันบาอ่อนเบียนจมดักใบทมนังเตนะสิกได้คล้ายเราบางคนมาไหนกรอนตาจิกชอบอกปราโดยแต่กวาดบอกปราทำเบียนกรมคนนาวสาอรอดอเมริกไซเป็นในกิจกรรมอ่อยกวนจังนะบอกปราจังให้อำเภอบอกปราบแบบนี้ขย่มชงเงาทำเหมือนเจ็บขมาบอกให้บอกเตี้ยนะบอกตั้งปีประชีพประวัติขมาไอ้เนี่ยเราโคตรเราบอกในปีพบโลกแถบบอกจังบ่มเปลี่ยนนะแต่คนมันนั้นเมียนมันเนี่ยสิกาแต่บันทึกเยอะขมาเกินน่ะเลียนแรงใจดำไหนเนี่ยบันทึกก่อนนี้นู้นหนึ่งยิ้มนู้นปิ้งเจ็บนั่งในโยบายบอกปรานั่งเย็นบอกไอ้เอาไว้แต่คนมันนั้นในยี่มันบังหางอย่างชันเตะก้อนมีนยนนะกะหมดดอกไปนี้ก็มันเคยมีนสมัติเพียบรกลุยจูนชีดหนึ่งไปเชียบรัดโดยที่นี่ลูกชามชันนี้ฉลาดจังเลยเต้ารวยเยอะชมบัตรฉลาดเอาไปเชียบรัดช่วยฉลาดถ้าเต้ารวยเยอะชันเตะก้อนมีนยนนะกะก้อนมีนสมัติเพียบประมวลลุยก้อนมีนอัดลุยให้ทุกอย่างให้ขนมเปได้คล้วนกำปองแต่การดำไหนเชื่อมเมดังนอมปฏิบานตรมแต่อันเปียวเนียวเบากะอันเบาสุดนะป้าคนลูกกำศกลูกโลกดามใบเอาคุณเพียบในกาอบรมในขนมปฏิมุยเมียนคุณเพียบตารัฐปิบาลกูทัวไอคลาទី1រដ្ឋាភិបាលត្រូវមានគោលនយោបាយច្បាស់លាស់តាក់ទងជាមួយនឹងការអភិវឌ្ឍវិស័យអប់រំដោយលោកហ៊ុនម៉ាណែតគាត់លើកឡើងអញ្ចឹងថាធាតនៃការអប់រំវាមានសាលារៀនមានសាលារៀនមានសាលារៀនដូចយើងមើលសប្តាហ៍ថ្ងៃសាលារៀននៅស្រុកខ្មែរសប្តាហ៍ថ្ងៃវាមិនមានលក្ខណៈជាសាលារៀននៅឡើយទេសាលាភាគច្រើនហើយនិយាយរួមទៅតាំងពី30ឆ្នាំមកនេះខ្ញុំក៏ធ្លាប់រៀននៅសាលាបឋមសិក្សាដែរគឺអត់មានចង្កាក់មានអញ្ចឹងអត់មានដបូល
hay bật tụt tật ấy gọn miền chẳng á hay thì mỗi dân thấy mơ lơ sờ là điên đằng ta rồi thầy ba nó liên cặp bạn ca na nó bay chui sang sờ là điên lại bàn trầm trừ bay tham miền là cái nạn trầm trừ đại mơ tới sờ là nó tiên sờ là bay ở chỗ điên hay thì pi dân trời mơ lơ kêu bờ điên rồi bạn khai kêu bờ điên dân mơ bờ tây chật kháng đôi Việt Nam hay đằng Thái kêu bờ điên bạn khai kêu bờ điên cứ xăm rôm thay thano để ai chui lực từ chân bộ quạt bàn bay quạt bờ điên chấm lái pe bờ điên pe như thế ngay cầm ai quạt chấm lái pe từ first a sen để mình mở đào từ lơ cạo rôm sờ bay quạt phía cạo rôm nâng về lò và xa làng hay miền cả ta chỉ cho ăn tiền đừng để tôi mời cả ta sang cung cả ta sẽ được cách thò mặt đai đây coi cả ta miền sài gòn điên lõa bụng mặt đai nâng mình chăm bệnh mù platinum nơi từ rô sài gòn điên lõa cả thời nơi tì tăng bạc quạt nơi và tai bờ tì mũi tiết để tôi nhìn mũi nâng cả vật phum khum mà sang phum khum miền sẽ được cách làm nào cả lõa bạc khai xong rồi miền càng nghe miền ấy còn mình chẳng mù để mình ta bây giờ biên trâm là sài gòn lõa mình ta bờ thua sẽ được cách mình lõa có mình có quạt mình chẳng vậy luôn tới cứ quạt từ từ platinum nơi hay chạy tông cho môi nâng sẽ cách chạy tông môi sang công môi tiệt đôi mình bắt đầu sẽ dạy phía đôi cửu bởi điên khá đấy chạy tông rừng dấu bài rừng ấy còn mình hiện mình sẽ dây tỏ là cho bạc anh đang ngờ về lùng bạc đài bạc cho mình tập bản ứng bạc ổ con lúc bình lực dân là mình to ông bây giờ vay để bắt cho bạn đập hiệp này Campuchia bên đi vay đài bên mình có cũng có ông bây giờ ổng bằng tay cho muốn nâng cho đó xâm nụ thầm mây ổ con bốn bình lộn ta nẹ sẵn chìa vay khmênh hay có miền sạch đập hiệp đăng rưỡng mà chân nguồn của xóm lúc hôn mà nói bạn này dây ông bí cả ta ổng bởi đẹp ai tới lưu tại bây cả ta thì đôi bình luận rịp ở rộp ổng bánh mình chẳng cửa xa xa là riêng nâng sân cụm bần tay có nông bởi bọn ổng bởi rộp bỏ ổng ca giả hạp bởi chi chết á miền prang miền prang xâm khăn tì mùi khu này bạn này thập bộ cố khu này đã chế nẹ sạc xa tì bí cửa xa trao hài tí bấy nẹ chật khàng tí bốn xà là riêng nâng tí pram sống cùng khuôn ai nâng miền này tham ảnh miền này tham mà nông nâng á cát mò miền ạ tạ chả rắc thoa mạch chiên miền xà mát đập hiếp cất bàn tay mà nông bập hết nâng cầm rõ miền á hai sống cùng khám ai yếng bà tôi bây chỉ miên mà nốt bộ phê nâng có mần miên áo cả thời tiền. Đói sao tại bác bộ này dùng chữ đồ bê. Nẹ cả lái nâng á. Cứ bác bộ là cả ọc bà rúng. Đái là mần nốt miên sở mặt đập hiếp khuôn ai. Đói bộ cố khuôn ai. Cái bị ọc bốc mặt đái. Đói dừng mần chăm bách ọc bà rúng chữ đàn hái. Có ọt áo cả thời tiền. Tí bí. Cửa xa. Cửa xa khám ai dừng ở lâu bà bạc tử. Đói sao tại cua sa này mới chuộc vị bát sẽ được cái rót kemenka ốc bật thắm chui đi được chứ này bắp bò mềm đen bắp bò ở làm kemen đã cầm bông tai sắc xa hay cua sa khla quật kemenka ốc rôm tiêm từ tiết nơi bên để chuộc vị bát sẽ được cái cát miên phìp ở nhai không cua sa cứ bắp bò mềm đen đã cả ốc rôm kemen chấm non cái tí bấy nhẹ chết khang. Nhẹ chết khang đang xung khăn nà. Bởi tế chết dưỡng. Mình ban phước kịch ca. Áo ấy trâm trấu. Khá nông ca ọp rung mà nô áo chế xa lạnh khá nìa. Áo chế dốc chất túc đạc khá nìa. Áo chế bí phía xa khá nìa. Áo chế mơ. Chấm nói cài khá nìa tế. Bọn ta chạp hay mà nô. Bạc nít bạc nô. Nhẹ chất khang bạp xin các tờ rương bằng áp các tờ rương bạch chánh bạch chá anh ấy bạp bỏ
đó sẽ tệ ở rộng này cả ở rộng rộng mà mùi mùi bên tiên xung cung khám ai khăn bên bà chợ bọn viết bị bạ mên tên bị bố tha mất nâng nẹ na bà đào nẹ na đòi xa tay bộ nẹ cắt căn cách ca nghe rọt bộ nẹ tình ổn kết tay rừng bạo bộ này dùng cứ đương nhiên bình sử dụng đối chí này hơi à rừng nẹ chết khá nâng bà nhà hai rộ bà nẹ chết khá có chết ít thì bộ mên tên đó là cả học bổng rộ bà công an mùi vị trí xa lá riêng không biết bà chữ bán dừng khơi hai ạc mình xong đã đôi kia tì xa lá riêng khá mình ca đi chùm ra nói mà nẹ sẽ ca rộ bà lục cụ nẹ cử bà nó ạc mình ca dục chất trục đạc bì rốt ai bàn trầm trèo lai xa lá riêng hay lục cụ nẹ cử mùi chùm nuôn bị bác bần trúc bụi quản mẹn đèn đời xa chi với phim miễn ca tiền lui bị xa xa khá bụng mặt đáy kỳ kỳ miễn là tập hiếp mình hiện đâu xa lạ riêng à nâng bác bóa mẹn đèn mùi tiền từ đó cao bổ rung mà bỏ xa xung cung này cứ bỏ bạc tại mà đó à nâng thông bảo con lục cầm sóc và hai chữ miền bành hà và chạy cái internet chắc chắn bắt đầu từ ôn bật lục được đài lục bật lục bạn đăng hai cái lòng máu cảm thì sắp xa rư có ca này nó ông bị rớt một trái cái xuống áp rũng cứ mình áo ý sắp xa lá nè giờ chất tục đạn tạm đàn rư có nếu bẹp bọn tên nâng bánh hà này dù bà ấy vấn tài nếu bế đại dụt tình yêu cao khu sản phẩm nào tiếng rõ tình trái cơ xung ập rũm tiếng môn trái này cơ xung ập rũm nóm khí bẹp áo bác tới khu sản phẩm tạm xả lạ riêng châm lách đại khí nhóm chồng xông ca ạ thật thì bái bì bọn bà lô cứ ca rìa riêng ca hàm khuất mình áo dụ chuôn đăng lứ rư có chư chá nơi khăn nông rương này vô bài nâng vìa chìa rương trăm trời tế hai nơi khăn nông bà tế và chìa thập tay kì thuở bài nâng tế bê riêng sốt mình áo ích nế xoay nhu lòng bì này vô bài tai bê dứt tình yêu ca khô sá nàm khăn nế tờ khô sá tạm xa la rin vìa miên tế tờ chìa bà xe lúc bật lúc bà bụng tờ rô nơ ẩm rách ấy nâng đã chìa bà tế và chìa thập tay nâng bà chìa thứ tư nơi sông ngầm rạch hay miền bị bạc bạo chưa tái năng bạo sạt thiên đại rọt ấy miền miền đôi khi nơi sông mai đại bắc chúng ta là con cua sa khá mà cua sa nó quan tro bạn này hay mối tiếp quan tro bạo sang khi nơi có miền ca rơi an chẳng đại bàn tay kê ọt tam sả lai thiên kê ọt cái xuông kê cái xuông bị lơ mau kê ọt miền ham khoát mình ao sơ sơ la nâng trời tè sơ lãnh bạc nê sơ lãnh bạc nô tê kì ọt tê ọt ai miên rụp hiệp rơ áng bạp nâng tê hay tệ tông nâng ca rơ áng nê nhì gần tới nơi sơ tê ai áo sơ sơ la nâng sơ đà riêng nâng xoay dù lòng đi nè dù bài xoay kì ai thòm đá sơ sơ pi bò bọt sá rừng dù bài kì ai xoay dù hay kì ai xoay dù tăng pi kô nè dù bài bọc bạc nì mùi nè mùi kể một bên ta ham khoát mà ai sắc xa bị bạn đấy sắc xa bạn nó sắc xa là bạn cả năm nay thì cái ở bên thời trường thế bà lúc em sao mà lấy châu một nâng bà to tới tiếp trong chuộc ông pia ở vây đây trong bàn chơi chơi mùi lục quần lục mà nhất nữa nên ngày lúc quạt bàn giấy tha quạt bàn giấy tha nơi à mà đấy cư miên cả nạp bạn vô bài pi thông thống hai សាសនាណាសាសនាដែលរៀនសូត្រហ្នឹងគឺមានសេរីភាពពេញលេញក្នុងការស្វែងយល់គេហៅថាកម្មវិធីនយោបាយរបស់គណៈបកនីមួយៗហើយនៅពេលយុទ្ធនាការឃោសនាហ្នឹងក៏មានគណៈបកនយោបាយណាទៅឃោសនានៅក្នុងសាលាវាគ្មានរដ្ឋមន្ត្រីឬក៏មន្ត្រីក្រសួងអប់រំណាពាក់អាវបកទៅឃោសនានៅក្នុងសាលាដែរ ប៉ុន្តែចម្លែកប្រទេសកម្ពុជាយើងគឺហាមឃាត់មិនឲ្យសិស្សសាលានឹងស្វែងយល់អំពីកម្មវិធីនយោបាយណាឈឺឆ្អែលក្នុងរឿងសង្គមហេតុអីបានជាគេធ្វើអញ្ចឹងណាពីព្រោះ
tâu cùng riêng kia. Đôi chứ nè, bà bọn áp rung sọc dân, bà bọn khó, à nâng mùi. Tí bì, có cháy từ nâng xùm nua rồi bà lục chăm chả nì đại thả. Ta ai đó sài bà nè. Như chết sài mùi cho cùng vên chứ ngay. Đâm bây đó sài bà nhà hà áp rung á. Mơn chùm nói mùi. Cứ kì đó sài bà nhà hà chết sài để bà bọn từ đó khmên khmai, cốc mà khmai. Cương nhiệt, cương sở văn. Ở đó sẽ vẫn là cương sở văn. Nghiên cả sở chiêu đòi ông ca không sốc tha. Tình hình này nhạc xa cương sở văn. Chiêu bạch sập thị rồi nó. Mấy chúng tung đây mình toàn bênh vấy á nè. Mình toàn bênh vấy á nè. Hay mấy chúng tung đây mình toàn bênh vấy nó. Vẹp bọn tớ nâng cương nhiên rồi hôn tớ đó chết hà sập thị rồi. Nhưng kết mới ở đó sẽ phải nhà hà bạch hôn nâng phòng. Hay tớ này dưới ông tí. Cả cái bài bà bọn ốc rung giảng mạch nâng cao tư. Hai mươi bên tiền. Không mấy đợt bọc bọn ca sắc xa nâng. Không mấy chúng túng ở dụng cổ rộng đọc bà bì cho nắm. Rò hốt đó chương sai sắp hiểu rồi hai. Nó sốc thầm ai nhớ. Mươi bên tiền. Đâm bấy đó sài bà nhà hà ốc rung rừng bà bọn ốc rung. Kê đó sài bà nhà hà ốc rung. Kỳ lực tức chất cổ mà. Bạn ta sẽ dưỡng cả lực tức chất cả đọc sài tam phâu chất ọt miên hai rồi bóp ốc và thâm. Xem em. Riêng cây khu các bạn có ọt miên thiệt. Hãy tổ út ông tí ca sẽ tha bà nà bà bọn ốc rung dưỡng mình. Khi ông chết đã chẳng ngào kì dây tử đuôi chứ. Hãy bao hai bao tiết bao mình chết xoang. Khi ông kết tha. Vụ quát mình đang tha. Miên tu sở nạng cái tệ dạng mách ban chi bọc hai nào thật sở bái chất á. Bị bố khi ông dôn khơi tha. Khi ông sạc xa mơ tới con đầy mà nụ thò mặt đá nè. Chẳng bắt chi nè dụ rộng trái ấy. Rư rộng trái ấy. Mà nụ thò mặt đá đã miết sở tệ xăm ban chỉ nhẹ nè. Nì dây lơ lúa mà chẳng bắt đầu bao kê phong. Nì dây lơ lúa uốt cái anh ăn đầm đó vì đó nó chụp kê nâng cứ tha. Các bác kê bạn thầy. Bắt đầy mà nâng nít đôi chứ mình chết khá mà đầy mà đó. Bạn này tha. Nghĩa tùm nông chia môn nâng làng căn ổng nát. À vậy đây kì riêng cứ thả. Thơ giảng mách bọc hái. Thơ tực múc. Ôi muốn. Ôi xóm. Đôi mình chăm ạc mà. Tùm nông chia cứng lực tại mùi nâng tiền. Đã chỉ dôn là ca rồi bọc kê tự đặt nông bật tiền. Xong khai bản năng phật. Chị cho bạn. Ở quân lực cầm sọc. Đại xa. Bà chả bọn nâng. Dương bàn chạy kia từ lùng từ lưới cú xóm hỏi vì cái hạ thân là dô bài quàm bìa từ lưu chạy chở rìa chưa bị xách từ cả áp rùm. Tam cả bỏ sài rồi bảo việc mình tiếng bí cứ ai đi dây bàn thà cả đặc nôm rồi bảo mạng nơi khăn nông bì ní. Mình ai thử cầm nai tầm ruộng ai xì chùm rơi bán từ lưu bảo quán áp rùm nụ tì. Hay nhóm bạn mơ khơi cả dây bạc lên sao mũi nơi nông bản đàn sửng cúng. Nơi phê đại hôn mà nét dây thà cả bản lộn chôn một trái cái đấy sắc xa lá bản lộn chôn bạc lục này sắc ấy cái đấy cứ chuộp rửa thật liệt à sáy từ lơ sơ mặt tập hiệp. Còn tay nét lên nơi nông bản đàn sửng cúng quạt bàn dây vinh thà mà nét chạy này dưới ông phí sở mặt tập hiếp này cao bà lòng. Khả nạc luôn ấy. Làng thua này dụng rạch mặt trái tạm chương khảo ừ. Vìa chơi rương mùi của ai. Ốc oh, xâm nợ. Và. Hà lời. Nhưng bình nất tự lưu. Rương mùi đã còn bông tất ấu. Bất tài. Luôn tham chân đi. Này dưới mà mặt cho. Rương đã. Kì này dưới cho ra. Bên bằng nai xung cung thà. Làng tạm chương khảo ừ nâng. Ngày muốn lưu hôn mà này bẩn tố. Nghĩa sẽ mua sắp khu à. Thả chê khu à. Nó dạ rồi ạ. Chê hái xong cho chà. Quát đôi chữ khăn xong bá mà nà. Mẹ thọ mà nà đây nhầm sắp tử nè. Bà, nè ngày. Khi nhóm khơi video mùi đáy. Quát thà quát chua. Cổng hôn. Bê đài lầm nào tôi sẽ nạ cách dựa bọc quạt tờ mà rình những quạt chụp cồng hôn ấy cái chuôn là hút tờ đó là hà sập bầm vây cồng hôn. Và ta nè lên Facebook quạt cho xua thà xông bay ta à và tiên sai bình dựa cam khlai khlai
nom kia do mà phóc ta hai cho chụp ha sắp bầm bấy của hôn nâng hẹt ấy bán kia nhận miền cả rất thọt rụp sắp xài anh chăng tới có miền nè này dây thả tế cái chụp mên ta con tay viêm mên chụp đôi dương chụp ta bảo quan online chụp ấy tế cái chụp tam bà rà mây lời khăn nồng anh chăng hãy bán chìa mà nụ lô ọt ai mơ khơi cái chụp tam đã bị bà chuan à rạ cái chụp tam đã bị bà rà mây lời khăn nồng nè dô là bà rà mây lời khăn nồng cứ mà nụ lô ọt ai thọt rụp bán mà nụ lô ọt ai mơ khơi như thế này bố giúp bà con bà sẽ được chụp tha chúng đập mưa lục hôn mà này, ở với đại quan ốc cha chiên ở bốc rồi bạc quạt á, miền mà chân nội đại, dân trâu từ tua sọt cả bên quạt ốc cha chiên ở bốc rồi bạc quạt, cứ quạt bạc cay uất chiên ở bốc rồi bạc quạt tiền, tam đàn mưa tới đời xa thì quạt riêng bàn tràn chiên ở bốc rồi bạc quạt, quạt riêng nấu sạch rồi làm rịch phong, quạt riêng nấu bát đi ong lê phong, được chưa? Quạt ách đâm bị tràn đại miên cầm rắt lủng đắp on tạ chi biển này nẹt chết đắng đó đôi chân này nở pe đại quạt lang thôi chi này vừa thầm mình thấy hạ đôi chi bạc cai uất chi ở bốc rồi bạc quạt vấn đề à bạc ca à ca bạc cai uất ní nè mình bạc quạt tha còn ba cái tỷ bị bướu cái na bạc cai uất khắng có bằng hang tha có họ can đại khắng đại bị bướu uất chơi ran pe hay thưa âm chi ở bốc rồi bạc luôn tiền chẳng miên đây tha tụm hôm này ca có họ vào bà hôn mà này có khăn chênh ở bộ rau bạc luôn này hai bên này dễ ẩm tí ca để con út cái anh khang chua nẹ vi này dốc hai sắp rắm bay crom hôn nào xa hạ rõ đám đấy trong kết tha việc con tay chia tu sản nạ vì chia này dốc bái bạch cao chạ mùi tị hai con tụm nông chứ mình vô chùm nuộm nụ ở trước bà vì bố à chúng nuốt để quạt chuột nó quạt này dễ hại quạt thắt chuột nó không bị thi chuột chung ban này thao việc còn tai chưa bị thi ca này ca chuột chung kia thế hãy bị thi ca này ca chuột chung kia lục tham chân này vô cho bà hay còn tại khai xa khai muôi hãy nẹt vì này dùng quỹ đập để bản năng thế cái ở ban đập nêu khâm xa bất prakot thà Campuchia rồi biệt ná đại hôn mà nói thử bình chốt bình chôn cái ao tàu rộng xin nó bởi Campuchia bàn đầu tiên kinh quý sắp chào tàu hai hai sắp bằng bay cơm hôn nó có mình men hôn mà nói chốt đại ai nè miền này tha nó không nông bị thị bạc nắng mê đất non bởi tên xanh xanh thiết có cái chốt đối thiện này mà hỏi ọt miền ọc cả đầm bay bình chốt ở đó bé đôn kế đầm bay tiện tiên đã viên dốt tới bởi Campuchia thế rương này cứ rương hôn mà nay con mình đắng rước đắng hai thôi chia mình đắng hai dục tục khô sna uất uất thạc quát chuộc hà sập bầm bay cầm hôn bắt đầu lát tập hoa như vậy lát tập hoa cái chay bài sa ca tu ta ô chăm mơ thứ cái nâng tư bắt tay cam buổi chia đầm bay bình đất sát than là ca thả ai viên dục ban hơi cơ ót nhẹ nát tư viên dục không sát than là phiệp bài nâng viên dục không sát than là phiệp đã rong chạ cầm bông tại bắt tay bắt ca nơi bắt tay cam buổi chia đỏ chân chia riêng rồi thằng ngày nè video khi nông sản than là phiệt đài Campuchia cào la kho đòi vĩ bạch này vô bài video khi nông sản than là phiệt Campuchia cầm bông tay cào la kho đòi vĩ bạch sát thiệt nặng miền này thà vĩ bạch cướp cướp sát thiệt nặng trong ná các ba thông tên à các ba thông nấn cứ chia bờ phục nơi ẩm bờ bạ bụ này giống bộ bờ lối nâng rồng lông ẩm nai nè vì này vô yên á cái ta đọc xin ở bên tây cam chỉ dưỡng không sát thành phía bài nắng cái ai tôi mơ đây vấn đề cái tôi xua hôn mà này tha hay chưa tụm nên để kế phải lận ở bên tây cam bị chịu bà kế tôi đọc xin nằm từ bên tây nào bà cút bị chết bàn tê cho lại mới kế rồi tê ui thôi dưỡng ở miền bắc trái kêu về chia đọc cầm rắn muôi đại ai phải lận nếu phải lận cam chấm này tích chiêng Việt Nam, tới chiêng Thái, hay cả đất chuyển chôn, có thay chiêng Việt Nam, thay chiêng Thái từ tiên. Đối chứ, cái số thà, cho bà đất tùm ninh đôi Việt Nam, đôi phá lật nào về đề Thái, từ lụt nào tìm xa ở Rốc, nâng lụt nào tìm xa ở Bạch đôi kia. Bà cút bà chân chỉ là kế thế, anh đang tạo cháy xong luôn, nâng bà kê nè. Hay cháy rồi vậy, cháy ở rồi tê. Bà cháy ở rồi tê, miền này thà, ha sắp bằng bay cơm hôn, nâng có cái cháy chồng lại ca tu tư, hôn mà nay đai tháng trăm kê tư.
chăm cái tơ bình đất hay nè chùm nuôi nhá lục chăm chăn đi bà ôn lộ nè chùm nuôi nhá bà cài ca tốt chứ nè ca tốt được tiền phủ kê trâu rốc xì kê trâu bà mô lùi kê mần thua chứ sợ trâu chứ mùi nó na thế chùm mùi nè căn nạch bà cà có kê ấp thua sợ trâu chứ mùi nè căn nạch trâm trâu kê ấp thua sợ trâu chứ mùi nè bì bà ảo vay để kê chăm bàn cứ chùm nênh mà nói nếu bây giờ kê vì phía khơi nha hát tiếp xa sọc dớ nha sắp ngay mà ai bà cút bà chênh kê bàn thế kê tao ọt kê ọt tao thế smok smang tiếp xa hai smok smang propon karaya thập tay hai smok smang bà nhà hà mùi chùm nuôn đã bằng co láng đòi mê đặc nôm tự tiện smok smang kì vị bạn đã thả cung ổn trả chiếc sợi bà chìa thập tay đã chìa tiếp xa đó thông này bởi thầy cảm bởi vì bổ miên rồi thằng ngày áo đây chút bổ miên chút bổ miên chút bổ miên tại dừng kết mơ tại đó sai bàn ấy đó sai hạt bàn tỷ nhâm chân ở nhâm chân có thêm thế dụng ok ok chân dây chân dây em khơi nhờ thả ngom cái nạp bạp chứa chôn chứa ra nè nâng tay dây lực làng phì dùng kriêm Ukraine hay nâng Rusi để thua ai miên bị bạc sẽ được cảnh nơi sọc không ai còn tay đó vây để nhâm mơ chạy sạch đáy qua nhà hàng sẽ được kênh sổ khám máy cứ tệ tôn cho mình đang bị bận nhiều bài mình chơi những cơn mưa tới được EBA khơi những bạn EBA hay sẽ được kênh những slow down trên kế được tiếp theo cho mình đang có thể chết kháng đôi Thái hay đang Việt Nam hãy bởi tiếp theo cho mình làm rồi sắp ngày em rồi nâng có sẽ được kênh mình ăn miên bị bắt sẽ được kênh thế dây rôm tới cái con này rôm bưng mà tay bạn miên thế bởi dây rôm tới cứ càng nghe đài cầm hôn ai cái chân để bài ca cái nghe chân để cầm hôn ai cái chân để bộc lực của tham cứ can lang pi đong bị thiệp chấm muối là khai môn được chưa này lại bỏ nom cái nắp bắp dưới chân để lực lang tha sẽ cách slow down nên sẽ không ai để xa ta bị bắt sang kềm Ukraine hay năng Russia nên cứ bắt trầm trời thế bà ông quân quân lộc nhóm ban từ tù còn nên cho bà ca mũi ông pi chấm nút rồi việc mà nét nâng nẹo biển dục cái xua sầm nú mũi vậy cái xua thạ bà kê tự đặt tuần nơ rô si nơi sọc máy ta rồi bọc đặc nôn sát tháng ngày này thì nia ban thế thạ kê mình miên bà nhà hà ấy tạt lãng kê mình miên ca bắt bóng nâng lùi đại kê đặt tuần nơ rô si nâng bàn ta ở vậy đại mà nét lại ở Campuchia cứ chia bờ tây đại miền san tế hiệp bình lĩnh san tế hiệp bình lĩnh Campuchia chia bờ tây mũi đại miền ca cà pía đòi mình miền bảy nhà hà à san tế sóc nơi không sống cùng Campuchia ấy chia đảo nhóm chăm chăng xong lô cầm sọc cắt thèm thì hãy thấy ban trên đèo xí cái xúa ẩm pi cái hào thà ca phải cho mà rồi kế về đại kế bọt tốn từ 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 sọc mai đã à sầm nua nâng ta bảo dương dây pi pi pa nhà cái hào thà phía xa ca tút á bị ai bàn chẹt bàn tết thà nhóm ở từ ở xí tê vì vua khi ông mơ khơi tập thế này anh cứ chia bật thế đại công phong tay phải cho từ nâng pa nhà à xong thì sọc khang mềm tên lúc cầm sắp dồn mạch đá bị sụp nua rồi bỏ nẹ bình dục từ căn mà nẹt sụp nua rồi bỏ nẹ bình dục nắng á chứ được trong bệnh dạng kháng đoàn thần nẹ bình dục và cái ca tu chiêng hôn mà nẹ tự thiệt và cái ca tu chiêng nẹ ca tu tự thiệt vì bố cô đau rồi bỏ nẹ bình dục cứ lùi chùm nânh rồi bỏ kể cũng hỏi bắt lùi kể ca pi lùi kể đòi vì thế nào cái trong su hôn mà nay tha nè ai những là bay từ rừng bục rồi lúi á hay nè ai những đặt nón là bay từ rừng bạc bụi này yếu mà chỗ bà miên pa nhà hà tệ to từ rừng bạc bụi này ai những nghe tao chụp bắp nó dục đa nè ai cướp cướp nó nghe cà pía bà giáo cho bà kỳ bà nè nghe nó nghe chúng nó sầm khăn nó thoáng nó nghe tì mùi chụp bắp này cà cà pía vì nó dục tu từ tại mình đó ban này thà thử ăn nó quát đòi chút thì thua thì bị bốn bốn lỡ ca vì nó dục bốn lỡ mua lượt thuận lỡ chấm nén mua lượt thuận rứ bốn lỡ para chấm nén nhà đầu bạc kia
Ta trừ có biết đôi vị thị ná, rứ chết tại phơi bánh chì đế. Rứ có biết kông tộc có miên, lờ tộc có miên, hay là bánh chì plâu ca nó có miên. Anh ấy cái xua chắc bá nó có lại nâng à. Thật chắc lại ở kia chắc bá. Và chắc lại ở kia mình chắc bá tế. Mình á tiện tiền chất ở bà kê từ vi nữ dốc nóng bà tế dân bán lại. Mùi bên tiền. Tam chùm lại ở bà hôn mà này đó. Cứ xa nâng quát đôi chiên này dụ đọt thầm mình thấy cao cha mùi nhỉ. Miền này tha quát ọt dù đăng à vây toal tài xó. Ông bí tạ tịch này ca tiện tiên vi nữ dốc chôn bà tế. Tiện tiên này rõ xí chôn bà tế rõ bao giờ. Tạ tích sống khăn sống khăn. Đã ai thì nếu phá lâu chất ở rộng bộ này ở viên dụng bán. Còn ở bán này dễ thế. Hay tạ tích tình ổn năng á. Trâu thì nếu ai nè ở viên dụng. Ôi khơi chất bác. Ôi khơi chất bác thả. Ú thì họ. Nếu bây giờ miễn bà nhà hà này có nông tây có nông chiệt. Bà nhà hà này dụng bài cửa đại. Chứ biết sách bà nhà hà này dụng bài. Nếu ai chết đó xa rai bà nhà hà này dụng bài năng á. Đời ca cho chết cái nếu rưu ọt. Bà này anh bà tại cục chất rộng vạ. Nè anh pra tài ca xong lọt cùng riêng cầm hành, cùng riêng tăng pi, ti xa thiên nạn, tao cùng riêng đọt tiếc, rồi bác sạc ca mà chôn niên nha, cùng riêng đọt tiếc bởi chiếc bó rốt. Nè vì này dấu cái khlát nhỉ? Cái thật, chốt bà sân chế miên nè tao cùng riêng kê bạc nâng nhỉ? Tao thì nha ban thế, ca ca pi ở dụng chữ vật ở bác phụ kê, nè phá là phải giao cho bác phụ kê, đã kì đã tôn nô rô xí rộp lên đó là nó. Anh đang tìm mua nhá. Hãy chấp bạp nâng bốn nước trong này dây hai trong mình để dây tế. Mỗi bên tiên, cả đàn này đã bẹp bọn cái hào đã ạ xoắn thì sọc thật tỏa nâng không xung cung. Ả xoắn thì sọc bẹp bọn đã nâng cường nhiên, cường sổ vắng, lọc bánh xì xóng. Ủa mafia mùi chùm nuôn, chân cáng, khơi như rút hiếp tại cặp chặt nâng không sọc chứ. Hãy trong cái này, khơi như lọc bay tại phía rương. Chuyên đồ mà đúng đôi chứ nè ở nhà xong thì xong đó nè ui thì họ thả kê bà cát cơm hồn kê bà cát ở rung chạm bà sân bà miên rương ở vây bác bò tạ đó cơm hồn ở rung chạm rồi kê anh ấy dương ọt này dương bì ca to va rồi bác ca mà có đấy bì bố ca to va rồi bác ca mà có hắn xa thì chẳng là dây đảm nhìn bộ mafia bộ chập chung rất bộ ấy nâng nè anh ạ thì nia ba nè thì nia xong thì xong rồi bác kê thì nia xong thì xong lôi cả rồi bác kê ba nè anh ấy xong khán lắm nè. Nên dương một tuần là dây thà. Cái xua thật ta tìm xa nào tìm nà. Và xong chỉ kế tư phần lực đó sắp dưới ngọt tìm xa thông nào tìm nà. Tìm xa thông đã nốt hoa chùm nânh đó kể chả. Đôi chân hai. Cái nhóm bình nâng mơ tư hôn mà nay. Quát hạ đôi chiên này dụ ra thầm một trầy. Cái hào thật cao chạ mũi á. Quát nó sụp đánh hay à rừng này cao chạ. Chúc bạc bóng phốt nâng cứ thà. Phương bàn nô cao cha phần hoa lên Facebook nè. Chắc bị bê nâng tớ. Ta mà rời dạ bàn nô nâng cua ta hào quát này dụ ra thầm mần trái cao cha ta. Này dụ ra thầm mần trái cao cha. Bị bước nông cha. Quát ở bàn này dây ông bị khlâm xa bất bạc cất. Làm bây nuông phá bà gió chun bà tay chia tê. Nông cha. Nông cha ưu tì hò. Tớ bật chung ở diện. Quát bàn tiện tiên video áo ấy khá. Tớ bật chung nâng ông ca xa hạ bà chia chiến. Tớ bác tức đây à mình. Bạn út trăm tài ca chụp nè quam trô rồi bác quật chiên bì bò nè. Hay nâng nèo viên dục bì khăn ông sọc nè quật tà đá nông. Ất khơi mình tin ở đây thà. Ta nèo viên dục rụp nà đà minh sạc kè đàn nụ bôl nâu ở rốc rừng nâu xa rõ ràng. Kì chọc nèo viên dục nó sọc khai thế ăn miên thế. Hai bà ca nà xông bay tè mần tiện tiên bàn cồm hôn tài mùi. Cồm hôn thông tài mùi rồi bò mà rích rửa rốc. Tâu sọc khai nó cứ chia bà chạy. Cứ chia bà chạy thông bì bố ấy. Vì bố cáo nà khi miên cổ hôn thông nà môi tờ sọc khả mai dương bị ảm rách từ bị ở rộp á. Miên này thà cổ hôn là môn có kê ọt tục chặt đại. Bà thông mình tờ hay à tôi rất là mình hiên tờ từ tiên. Vì bố à tôi lôi về tích. Bà sân chỉ long trong chữ môi nâng cổ hôn mà nãy ta mặt đoàn tớ bị ọt tùn. À thông mình tờ, à tôi có mình tờ đại. Nhưng mà thay. Cổ hôn tờ này dô ra thầm mình tờ thay tờ lập mò bì bà chung nâng ông ca xa chi chiến bình. Cái bàn này. Cổ hôn bây thông Google. Microsoft, Tesla, robot, Elon Musk, lobby ban pin people, nan ham and society Elon Musk. And then, Muntrum, the Aprampon Lin, the Laho Jules of Tiny, Tampa Prampon Lin, the Lan, take dinner, look, Cham Chani. Right dinner, but Jeran, the man, but I get out no drum, Nari. Tum nook, Jet.
Elon Musk tới vì nội dung nào thay cầm hôn Microsoft tới vì nội dung nào sọc thay cầm hôn Google tới vì nội dung nào sọc thay cầm hôn là mom xem xem tiếc cái thảo à tục chặt bàn tới sọc thay hay chọc dương ăn chết cái cái đấy dân bàn khi ông như thế quạt nước bàn đại cào chạ tới trong mơ tới út cào chạ út chân âu được thiệt xong phải chọc và năng sắp chọc. Ok, nhóm xong mở time một tích. Nhóm okay, trong time một tích. Tiếp tôn cho mỗi nâng thòm đá đôi hôn một nạn chân gọt thà gọt chụp hà sầm bay cầm hôn, đồng nàng hà sầm bay cầm hôn nâng ẩm rịch. Vẫn tới nơi khăn ông sắp về tùy tùy vì nâng đôi xa ca bùm ca dục bồn rất bật tân ca dục bồn. Nơi khăn ông khăn nạn đá sẽ được kịch sắp thường ngày nên cầm bông tới slow down sắp tập can ca dục bồn thòm đá bờ bờ can bồn mùi phía rồi nây bật đập hòa thông sọc sở rộng. Nên chân nam nâng nâng thưa ai lật phò rộp nên chân nam cầu nâng cầu ách lẽ cho pi phía rồi hay dân kết mở ca ngân na quật bậc ca pôn bậc thiếp chấm môi nâng bậc tê chật kháng đối Việt Nam hay nâng Thái đối Việt Nam dân kia bị cho pôn VAT pi đập phía rồi mà bầm bay phía rồi Thái pôn VAT ta bầm phía rồi tệ hay dân đấy không bận bận tăng tăng một pôn lơ chân nên một thôn tiền chẳng vì ở chui tiệt tiền vì nội dục tuần bỏ tệ ao cho nó bị nội dục tệ ở tiền lôi cho mà không sập và thay một tiệt tệ được cho nên hay hay mới tiệt cái nào mà mồi pon không sập về thợ ao chỉ cho nâng chấm nó vào chỉ cho nâng lại cho cái nào cho nó chỉ cho lại cho quật quật nâng biên tạ tích tuổi nằm bay trái về cái nào tạ tích tuổi trái về với thợ ao sẽ được cái nâng lại cho nơi cho nằm bật tổ được cho nên những mơ từng vơ đấy còn bay đấy còn dễ hay nâng từng vơ chạy sẽ từ việc tùy khi nào bà lúc mình lúc các nhóm đào mình tách cho phần ta sang khai lúc cầm sọc miền bắc sang mấy những anh dây bàn thà mình nét cứ chia nẹp cái phút cầm rắn an toàn chết đấy bắt cái chân ở quạt quạt bắt cái chân ở quạt bắt cái uất chân ở quạt ai đi bắt cái bọc chân ở quạt cầm rắn an toàn chết đấy mà đó được chưa nè chấp bị ngay nâng tư của hai quạt hai chân để vô đặt thầm mình đấy cao chạm bị bố à vậy để quạt phứ bị bố ca út kinh an ở đây vì chưa đứng cao chạ vì mình chưa đứng không chạ thế bảo đứng không chạ tao uốn chứ cái chuyện ôn mốc ấy cái bơm thì dây rồi sống tốt cái ở chừng ôn mốc ấy kệ nào kệ là giả bắt ở đâu bao nhiêu ca tốt cái mình chừng ôn mốc dưới này vấn đề cái mình chọn dây rồi mà cái mình mơ mộng mà nhé và ở quân bẹp con là bài phồn đà trong trong chùa từ lục cầm sóc 200 ở lục em vừa lúc chui bị cào mình tiệt tiệt khi mà anh khơi nhờ cả nẻ nón rồi bỏ mà nét bẹp bòn từ nâng cả nét thơ ai chi và cam thọ thọ mà chết thọ thọ mà chết á chỉ nùng chỉ ai nơi nơi sống dương nâng cứ ao nón tránh cứ miếng cả từng liệp bòn nói tiếp hai đo cầm rất ắt do bòn sọ ắt do bòn sọ bộ ai chi và cam để chi thọ chi phnom chi ấy rồi bỏ bờ chia bờ rót cái máy dương nắng con tai bờ prip thì tên nó bờ chia bờ rót đại miên một rồi bỏ tội tái cái đầm rơi bằng phun tái cho phu cầm hôn đại chi cho phnom chi cho thọ đại chia sầm bát tôn thiên rồi bỏ cái máy bài chia ắt bằng phun lúc cấp sắc dù bài na đấy ông pi sạch cái đây xem rách ông pi cô là dù bài bài nâng đấy vậy ở trong tới phải chia phần rách máy miên cả ta bắt cách bằng cuốn ai rồi con ta sẵn đẹp phụ và có phải chi được cam đại phiện cho anh chị cầm hôn bò đấy đại chích cái cái sầm bắt thôn thiên thao mà chia được bắt máy bài chia ăn cho buồn từ mình lúc cấp sắc dù bài bài đại buồn thở vì chấm nói này nè, rất tha bị bao hôn mà này, bà ra chơi thò mà, dừng khơi cả này chỉ thò nó nghe, rồi dừng dừng bình định mà đòn mùi mà đòn mùi, chấm nói thì mùi, còn mà rất hôn mà này chỉ thò, lúa, đào mình dốc bốn, nô miền này tha, rất tha bị bao hôn mà này, ắt lui mệt đen. Ất lôi chân châm ạc bao thùm nâng mẹn tên à. Hái, sát thân là phiếp Ất lôi ní, cứ bà bạ chiên Âu rồi bà quát. Vì bố nó không sạc gà rách Âu rồi bà quát, chờ nó bình, rai nó bình,
rai krup prapet rai mie tơ tien sambat thom ma chien luok peing prateh luok ktech luok ktí ban koh phnom keu apok robas kwat luok os ta hai luok steu tae os ta hai ksach bom laung rolum rolie chrang te le chon kalai nha tu tieng prai chien nacha kampuchea au robas kwat promol luok os chúng đang bên mặt đỏ quạt nè, anh mình ấy lụt tràn thịt thế, chít thò lụt, hai à đứng chít thò lụt đi nè, chúng nói đây sầm khăn môi tiệt,